सत श्री अकाल जी, तुसीं जुड़े हुए हो चैनल PTN24 नाल ते मैं तुहाडी अपनी होस्ट ते दोस्त रवि मिनहास हाजिर हाँ एक नवीं चर्चा दे नाल ते एक नवें विषय दे नाल अपने गेस्ट मैडम सुखप्रीत अरोड़ा ते डॉक्टर सतपाल गिरगला होना नाल प्रोग्राम नूं अगे वधाउण तो पहलां आपां अपने गेस्ट दा स्टूडियो दे विच एक वारी स्वागत करदे हां। सत श्री अकाल डॉक्टर साहब। Hello Sukhpreet, how are you? We're okay, thank How you. you guys are doing? Yeah, doing fine, thank After you. a long time. Yeah, I know. that's right. Yeah. So ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਡੀਅਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਆ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਆ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਕਹੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਆ। ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਉਪਰਾਲਾ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਸਕੀਏ, ਇੱਕ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਰੀਆ ਦੇ ਸਕੀਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਥਰੂ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਡਿਸਕਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਿਵਾਰਨ ਕਰ ਸਕਣ। ਸੋ ਇਸੇ ਹੀ ਲੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਟੌਪਿਕ ਚੁਣਿਆ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਐਡਿਕਸ਼ਨ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਡਰਗ ਐਡਿਕਸ਼ਨ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਹੋਵੇ ਬਹੁਤ ਮਾੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਡਰਗ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਹੀ ਮਾੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਜੋ ਵੀ ਇਸ ਨਾਲ ਪੀੜਿਤ ਹੈਗਾ ਉਹ ਆਪ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਦੁਖੀ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਆਪਣੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਹੈਲਥ ਆਪਣੀ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਨੂੰ, ਬਟ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫੈਮਿਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਰਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਅੱਜ ਦਾ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ ਕੁਝ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਹੋਣਗੇ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਉਲਝਣਾਂ ਨੂੰ ਸੁਲਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਮੈਡੀਕਲ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਤੋਂ ਡਾਕਟਰ ਗਿਰਗਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨਗੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਹੈਪਨੋਸਿਸ ਦੇ ਥਰੂ ਇਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਿਵਾਰਨ ਸੁਖਪ੍ਰੀਤ ਕਰਨਗੇ। ਸੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਕੁਝ ਓਵਰਵਿਊ ਲੈਂਦੇ ਆ ਡਰਗ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਫਸਟ ਡਾਕਟਰ ਗਿਰਗਲਾ ਹੋਣਾ ਤੋਂ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਹੈ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਆਪਾਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਆਪਾਂ ਡਰਗ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਐਡਿਕਸ਼ਨ? ਡਰਗ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹੜਾ ਓਵਰਆਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੀ ਇਲਨੈਸ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਬਸਟੈਂਸ ਯੂਜ਼ ਡਿਸਆਰਡਰ। ਓਕੇ। ਤੇ ਅਗਰ ਉਹ ਕਾਫੀ ਸੀਵੀਅਰ ਫਾਰਮ 'ਚ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਡਰਗ ਐਡਿਕਸ਼ਨ। ਠੀਕ ਹੈ। ਬਿਕੋਜ਼ ਕਈ ਲੋਕ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਬਸਟੈਂਸਿਸ ਬਟ they may not necessarily develop drug addiction, but ਜਿਹੜੀ severe form ਹੁੰਦੀ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ drug addiction ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ drug actually is not one thing। ਉਹਦੇ 'ਚ ਐਕਚੁਅਲੀ ਅੱਜ-ਕੱਲ੍ਹ ਤੇ ਕੈਨੇਬਿਸ ਬੜਾ ਕਾਮਨ ਹੈਗਾ। ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲੀਗਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਤੇ ਕੈਨੇਬਿਸ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕਈ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਕੈਨੇਬਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਨਾਰਮਲ ਥਿੰਗ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਟਸ ਨਾਟ ਅ ਡਰਗ ਐਨੀਮੋਰ ਤੇ ਇੱਕ ਉਹ ਹੈਗਾ। ਦੈਨ ਅਲਕੋਹਲ ਲੀਗਲ ਡਰਗ ਹੈਗੀ ਆ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਦੈਟਸ ਆਲਸੋ ਪਾਰਟ ਆਫ ਸਬਸਟੈਂਸ ਯੂਜ਼। ਔਰ ਇੱਕ ਹੈਗੀ ਨਿਕੋਟੀਨ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਸਮੋਕਿੰਗ। ਓਕੇ। ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਹਨੂੰ ਅਗਰ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰਨਾ ਹੋਏ ਕਿ ਡਰਗ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਜਾਂ ਸਬਸਟੈਂਸ ਯੂਜ਼ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਇੱਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਦੇ ਬ੍ਰੇਨ ਜਾਂ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦਾ। ਰਾਈਟ। ਐਂਡ ਦੇ ਆਰ ਅਨਏਬਲ ਟੂ ਕੰਟਰੋਲ the use of legal or illegal drugs. When they are influence of this drug. That's right, exactly. Okay, yeah. They cannot control. Right. And so then that leads to key problems on the other ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਾਰੀ addiction ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ then they keep on using the drug despite ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਹਾਰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ physically and mentally or emotionally ਤੁਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿਹਾ ਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਐਕਚੁਅਲੀ ਐਜ਼ ਐਨ ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟਲ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਯੂਜ਼ ਕਦੇ ਰਿਕ੍ਰੀਏਸ਼ਨਲ ਡਰਗ ਕਿਸੇ ਕਲੱਬ ਜਾਂ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਯੰਗ ਲੋਕੀ ਚਲੇ ਗਏ ਤੇ ਦੇ ਵਾਂਟ ਟੂ ਜਸਟ ਟਰਾਈ ਐਂਡ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਐਕਚੁਅਲੀ ਫਿਰ ਦੇ ਆਰ ਅਨੇਬਲ ਟੂ ਸਟਾਪ। ਹਾਂਜੀ ਆਦਤ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕਈ ਲੱਤ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਐਕਚੁਅਲੀ ਤੇ ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਕਈ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਓਪੀਓਇਡ ਜਿਹੜੀ ਡਰੱਗਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਪੇਨ ਕਿਲਰ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਬੜੀ ਸਟਰੋਂਗ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਪ੍ਰਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਦਵਾਈ ਕਿਸੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਸਰਜਰੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ। ਬਟ ਦੈਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਦਵਾਈ ਲੈਣੀ ਤੇ ਦੈਨ ਦੇ ਕਾਂਟ ਸਟਾਪ। ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ
ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਡਿਕਟਿਵ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਦੇयर इज अ ਫੈਮਿਲੀ ਹਿਸਟਰੀ ਆਫ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਸੋ ਦੇ ਆਰ ਮੋਰ ਲਾਈਕਲੀ ਟੂ ਡਿਵੈਲਪ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਤੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਓਪੀਓਇਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੈਡੀਕਲ ਸਿਸਟਮ ਇਜ਼ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕ੍ਰੀਏਟਿੰਗ ਦਿਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਬਾਈ ਗਿਵਿੰਗ them drugs ਬਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਔਰ ਕਿੰਨਾ ਅਮਾਊਂਟ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਦੈਨ ਇਟ ਗੈਟਸ ਆਊਟ ਆਫ ਕੰਟਰੋਲ ਈਵਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾਲ ਵੀ ਸਹਿਮਤ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਕੈਨੇਬਿਸ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਈਵਨ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਹਦਾ ਲਾਈਕ ਇਹਨੂੰ ਲੀਗਲਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਕੁਝ ਹੋਰ ਰੀਜ਼ਨ ਹੋਏਗਾ ਬਟ ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਥੋੜੇ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਕਮੀ ਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਹ ਥੋੜੀ ਜੀ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਚ ਹੋਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਔਰ ਈਜ਼ੀਲੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ ਸੋ ਜਦੋਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂਟਲ ਸਟ੍ਰੈਸ ਸਾਰਾ ਇੱਕਦਮ ਰਿਮੂਵ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹੀ ਜੰਨਤ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਪੁਆਇੰਟ ਰੇਜ਼ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕੈਨੇਬਿਸ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੇਟਵੇ ਡਰੱਗ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਜੀ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਸਰਕਲਸ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਫਿਜ਼ੀਸ਼ੀਅਨਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਾਂ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਰਸ ਨੇ we call it as gateway drug gateway meaning ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ cannabis but then you progress on to the other more serious drugs cocaine MDMA LSD PCP you name it actually so ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਨੇ from cannabis which is not as strong a drug but then it can carry on with the other problems so no gateway drug actually that's the meaning of gateway drug so ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਾਅਦ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਦੂਸਰੀਆਂ ਮੈਡੀਸਿਨਸ ਨੂੰ ਲੈਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕੈਨੇਬਿਸ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹਾਈ ਪੋਟੈਂਸੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਾਈਕ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟੋਲਰੈਂਸ ਆ ਉਹ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਵਰਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ ਦਿੰਦੇ ਵਨ ਮੋਰ ਦੈਟਸ ਰਾਈਟ ਉਹ ਟੋਲਰੈਂਸ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਯੂਜ਼ ਕਰੋ ਡਰੱਗ ਨੂੰ ਤੇ ਬਾਡੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਟਾਬੋਲਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀ ਉਸ ਦਵਾਈ ਨੂੰ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਸੋ ਮੈਡੀਸਿਨ ਨੂੰ ਸੋ ਦੈਨ ਯੂ ਨੀਡ ਮੋਰ ਡਰੱਗ ਟੂ ਹੈਵ ਦ ਸੇਮ ਇਫੈਕਟ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਹਾਈ ਹੋਣਾ ਤੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਯੂ ਨੀਡ ਮੋਰ ਡਰੱਗ so then that leads to further problems ਕਿ ਇਹ ਦਵਾਈ this medicine is not giving me the high I should try others ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਾਈ ਹੋ ਸਕਦਾ so then that leads to problems ਹਾਂਜੀ ਸੁਖਪ੍ਰੀਤ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਦਾਂ ਇਸ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਹਾਂਜੀ ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਐਲੈਬੋਰੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋ I think to Dr. Girgla's point ki end of the day ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ we all crave for a happy and joyous life ਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਲੈਟਸ ਸੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਮੋਸ਼ਨਲੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਲੈਟਸ ਸੇ it could be loneliness, it could be sadness, it could be overthinking, anxiety, grief ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਡਰੱਗਸ ਦੇ ਵੱਲ ਜਾਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿ ਲੈਟਸ ਸੇ ਓਪਨਲੀ ਅਸੀਂ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਤਾਂ ਸਮਟਾਈਮ ਵੀ ਫਾਈਂਡ ਇਟ ਕਿ ਚਲੋ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਲੈਣ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਰਿਲੈਕਸ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਉਸ ਕਰਕੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦੀ ਡੀਪ ਡਾਊਨ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਨੀਡ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸਮਟਾਈਮ ਵੀ ਜਸਟ ਗੋ ਦਿਸ ਵੇ ਕਿ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਈਜ਼ੀ ਕਿ ਪੈਸੇ ਖਰਚਣੇ ਹੈ ਚੀਜ਼ ਲੈਣੀ ਹੈ ਤੇ ਯੂ ਜਸਟ ਕੰਜ਼ਿਊਮ ਇਟ ਜਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰਕਲ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਐਂਡ ਦੇ ਸੇ ਓਕੇ ਯੂ ਆਰ ਸੋ ਡਿਪਰੈਸਡ ਯੂ ਫੀਲ ਸੋ ਐਂਕਸ਼ੀਅਸ ਟਰਾਈ ਲਿਟਲ ਬਿਟ ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਉੱਧਰੋਂ ਇਟ ਕੈਨ ਗੈਟ ਵਰਸਟ ਆਪਾਂ ਚਾਹੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰਿੰਕ ਨੂੰ ਲੈ ਲਈਏ ਅਸੀਂ ਸੋਸ਼ਲ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਓਕੇ ਐਂਡ ਦੈਨ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਸਵਾਦ ਆਏਗਾ ਤਾਂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਉਹਦੀ ਕੰਜ਼ੰਪਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਵੱਧ ਜਾਏਗੀ ਓਵਰ ਦਾ ਟਾਈਮ ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਥੋੜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਹੋਏ ਬਟ ਓਵਰ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਡੀ ਕਹਿੰਦੀ ਓਕੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਲੈਟਸ ਕੰਜ਼ਿਊਮ ਸਮ ਮੋਰ ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕੰਜ਼ੰਪਸ਼ਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕ੍ਰੇਵਿੰਗ ਹੈ ਬਾਡੀ ਦੀ that continues to increase yes so I think craving ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਪੁਆਇੰਟ ਰੇਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ I think craving ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ that is the one that continues ਉਹਦੇ ਨਾਲ actually even though the person becomes physically ill ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ withdrawal symptoms ਜਦੋਂ ਦਵਾਈ ਬੰਦ ਮੈਡੀਸਿਨ ਬੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ they actually the craving ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ intense ਉਹ actually they are looking for all the time because that's pleasurable so and I think people actually those who are suffering from other illnesses ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ depression PTSD, ADHD, ਕਈ ਹੋ ਗਏ illnesses ਹੈਗੀਆਂ they actually have more likely chance of developing addictions. Some of these illnesses we've seen that very commonly. ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ-ਕਿਹੜੇ ਸਿੰਪਟਮ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਲਿਖਿਆ
ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆ ਇਹ ਡਰਗ ਐਡਿਕਟਡ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ? ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਸਿੰਪਟਮਸ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕਾਫੀ ਵੇਰੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਡਿਪੈਂਡਿੰਗ ਔਨ ਕਿਹੜੀ ਡਰਗ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਯੂ ਨੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, I think daily use ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ that is not normal and ਕਈ ਲੋਕੀ several times ਕਈ ਵਾਰੀ ਦਿਨ ਚ actually 4-5 ਵਾਰੀ they use the same drug। ਕਈ patient ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ cannabis use ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ when I ask them ਕਿ ਕਿੰਨਾ amount ਤੁਸੀਂ use ਕਰਦੇ ਹੋ in a week or so, it's a huge amount they take and many of them actually are using 4-5 times a day। Oh my God! So they are totally actually not incapable of doing anything else। So daily use, sometimes several times a day, then there is an intense urge on the actually to use this drug to block out all other thoughts। So the only thought is actually ki I need to use this drug which gives me so much pleasure। And sometimes ज़्यादा amount use करना like tolerance is गल कीती है, that's one of the symptoms actually कि amount keep on increasing, so that means there is a problem there। And spending money on the drugs which you do not afford actually कई बार actually ऐसे देखे थे patients in the hospital ये जो rent money होता that's also gone in using cocaine and other drugs। So they are homeless actually because of that use। So spending money which they cannot afford to। ਜਿਹੜੀ obligations ਹੁੰਦੀਆਂ ਲਾਈਫ ਦੀਆਂ ਸਕੂਲ ਵਰਕ social or recreational activities they are not actually met because of drugs। ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ they're not taking any responsibilities। And then actually they are indulging in some people are indulging in behaviors like stealing or criminal activities to get the drugs। So you develop a legal problem as a result। You're driving under the influence of the drugs। I've seen many patients they were charged with DUI, which is driving under the influence of alcohol or drugs। So which actually leads to a bad record on your driving। You demerit points and you lose the license। And there is a lot of time spent on getting the drug, using the drug, and I think just focus on drug behavior actually। So बाकी चीज़ां भूल जाता है the person totally forgets about those। So those are the main symptoms that will tell us कि this problem हैगी है we have to deal with it। So like ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਆਪਣੀ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਤੇ ਫੋਕਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਾਂ ਸਟੀਲਿੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਈਵਨ ਦੈਨ ਲਾਈਕ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਫੈਮਿਲੀ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਿੰਪਟਮ ਜੇ ਰਿਕੋਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਆਪਾਂ easily ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ diagnose ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ they are suffering through something like that। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। I think family members, the parents, they have to be very vigilant, especially ਜਦੋਂ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ teenagers ਜਾਂ ਕਿ ਅਗਰ moodiness ਹੁੰਦਾ teenagers actually can be moody at times or whatever, but excessive moodiness they don't want the parents to come into their room ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਆਓ because ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਈ ਵਾਰੀ drug paraphernalia ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਕਮਰੇ 'ਚ so they don't want parents to come there। And the appearance is neglected actually like the self care, interest in clothing and grooming ਉਹ poor ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਇੰਟਰਸਟ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ। That's right, exactly। The physical health ਕਈ ਵਾਰੀ lack of energy ਹੁੰਦੀ ਹੈ, lack of motivation, there can be weight loss, weight gain। ਜਾਂ ਸਭ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕਮਰੇ 'ਚ ਹੀ ਬੈਠੇ ਰਹਿਣਾ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿ ਨੈਟਵਰਕ 'ਚ ਨਹੀਂ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। Exactly, red eyes sometimes the eyes actually are bloody and red from using drugs। Sometimes मैं देखे हाथ पे shake कर That's right, tremors, exactly। So that we know withdrawal symptoms from the drug। extreme ਤੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। That's right, exactly। So ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? I think I agree with it ਕਿਉਂਕਿ definitely ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਸਾਨੂੰ craving ਹੈ ਸਾਡੀ body ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਇੱਕ habit ਪੈ ਗਈ ਹੈ, ਇੱਕ habitually we are now we want more of it। ਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਖਿੱਚਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਜਾਂ ਵਿਡਰਾ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਬਾਡੀ ਨੂੰ ਹੁਣ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਕਿਸੇ ਐਂਡ ਹੈਬਿਟ ਹੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੋ ਅਸੀਂ ਜਦ ਵੀ ਉਸ ਹੈਬਿਟ ਤੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਹੈਬਿਟ ਅਸੀਂ ਚੇਂਜ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਇੰਪੈਕਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਪਰ ਡਰੱਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੇ ਆ ਬਿਕੋਜ਼ ਕੈਮੀਕਲੀ ਇਹ ਬਾਡੀ ਨੂੰ ਆਲਟਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਰਾਈਟ ਸੋ ਜਦ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਅਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਹੁਣ ਬਾਡੀ ਨੂੰ ਕੰਜ਼ੰਪਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਤਾਂ ਕਹੇਗੀ ਕਿ ਲਾਈਕ
Yes. So gonna react. definitely ਉਹਦੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿ ਲਓ ਤੁਸੀਂ withdrawal symptoms ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਜਦੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ ਤਾਂ ਉਹਦੀ Yeah. addiction, body ਮੰਗ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ That's it, exactly. Yeah. So yeah. No, just fine. I think ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ. I think body is craving for it. ਹਾਂਜੀ. That's why there's withdrawal symptoms. ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ tremors ਹੈਗੇ ਨੇ, it's part of withdrawal It's a part of phenomena, it. yeah. Yes. ਹਾਂਜੀ. Yes. Commonly we see that. ਕਾਫੀ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਬੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹਾਲ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਡਰਗ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਅਪੀਅਰੈਂਸ ਦਾ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਓਵਰਆਲ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਬੰਦੇ ਦਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਵਾਚ ਕਰਕੇ ਈਜ਼ੀਲੀ ਆਪਾਂ ਰਿਕੋਗਨਾਈਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਗਲਤ ਆਦਤ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਡਰਗ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਤੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਆ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਤੇ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਟੀਨ ਏਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਿਆਂ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਵਿਜੀਲੈਂਟ ਥੋੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਣ ਰਾਈਟ ਨੋ ਡਾਊਟ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਉਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿਆਣੇ ਨੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਮੋਰ ਐਕਸਪੋਜ਼ਰ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਈਟ ਐਂਡ ਦੇ ਨੋ ਮਚ ਬੈਟਰ ਦੈਨ ਅਸ ਫॉर देयर ਫਿਊਚਰ but some of them they need more vigilance, guidance, right? yeah, exactly. Guidance That's and right, vigilance, yeah. yes, exactly. So program ਦੀ ਚਰਚਾ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੂਨ 24 ਨੂੰ ਇੱਕ ਇਵੈਂਟ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਡਿਟੇਲ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਫੁੱਲ ਫਲੈਜ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਂਝਾ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਰਿਸਪੈਕਟਡ ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਨਵਜੋਤ ਕੌਰ ਗਿੱਲ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੀਕਾ ਭੈਣ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਇਵੈਂਟ ਆਪਣੀ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ 24 ਜੂਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਫੰਡ ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਇੱਕ ਹੈਗੀ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਉਹਦੀ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਜਾਰੀ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਆਪਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਹੋਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰ ਕੀ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਸਪੋਜ਼ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਡਰਗ ਲੈ ਰੱਖੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮਾੜੀ ਹੈ ਲੱਤ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਬਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰਸ ਕੀ ਇਨਵੋਲਵ ਨੇ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੇਬੀ ਮੈਂ 2 ਮਿੰਟ ਕਾਜ਼ਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਾਜ਼ਸ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਚ ਐਕਚੁਅਲੀ 2 ਮੇਨ ਕਾਜ਼ਸ ਨੇ ਇੱਕ ਤੇ এনवायरमेंटल ਫੈਕਟਰ ਐਕਸਪੋਜ਼ਰ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਪੀਅਰ ਗਰੁੱਪ ਆਈ ਥਿੰਕ ਅਗੇਨ ਯੰਗਰ ਪੋਪੂਲੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਹੈਗੀ ਆ ਪੀਪਲ ਦੇ ਹੈਂਗ ਆਊਟ ਦ ਫਰੈਂਡਸ ਦੇ ਹੈਂਗ ਆਊਟ ਵਿਦ ਇਫ ਦੇ ਆਰ ਯੂਜ਼ਿੰਗ ਡਰੱਗਸ they are actually more likely to get into drugs because young people generally do in a group setting they came on the family beliefs and attitude ਤੇ ਵੀ depend ਕਰਦਾ whether the parents accept ਕਰਦੇ ਨੇ drug use ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਹੈਗਾ genetic factors so I've actually known ਕਿ ਕਈ patient ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਡਰਗ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਦੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ ਵੀ ਇਫ ਯੂ ਟੇਕ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਵਿੱਚ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਸਮ ਜੈਨੇਟਿਕ ਐਲੀਮੈਂਟ ਦੇਰ if somebody was using alcohol or other drugs actually there is a strong genetic component in the cause which I think but addiction ਦੇ ਨਾਲ can also cause physical changes in the brain neurons so there is a biological factor also ਕਿ brain neurons actually can be affected especially ਜਿਹੜੇ young ਲੋਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ till the age of 25 brain ਹਾਲੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ develop ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ so it's more likely to get damaged okay so these are the main causes the risk factor ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ if there is a family history of drug or alcohol addiction which is a very very big risk factor ਦੂਸਰਾ ਹੈਗਾ mental health disorder ਜਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੁਖਪ੍ਰੀਤ ਹੋਰਾਂ ਨੇ mention ਕੀਤਾ actually if somebody is going through grief or sadness or whatever so drugs can be an easy access for to control those emotions ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ depression ਦੀ problem ਹੈਗੀ ਆ ਜਾਂ post traumatic stress disorder that they're going through or if they're suffering from ADHD they're more likely to use drugs right then there's a I think lack of family involvement actually so that means overall family is not taking as much interest in the young people as they should and then they become actually isolated
they're doing their own thing and nobody's keeping an eye on them, you know. So it's very important कि बच्चों दे नाल you have to be involved, you know, to avoid this thing from happening. Early use of drug actually कई teenagers they start in middle school actually आजकल मैं देखा है, you know. So they're very young, the brain is very young, and that can you know cause changes to the developing brain and lead to big problems going forward in their occupation, finding a job, and you know all those things are affected because of that. And कई बार होंदा कई drugs ज़्यादा addictive होंदियां ने, जिवें stimulant drugs हो गईयां या cocaine हो गया या opioids, वो actually can cause more of an addiction. These you know more stronger drugs, and if somebody is smoking or using intravenous अपनी वेन के अंदर इंजेक्ट कर रहे हैं, they are more likely to develop actually potential for addiction, you know. Oh my God. हाँ जी, compared to somebody taking tablets and all, you know. Yes. So ਉਹਦੇ ਨਾਲ smoking ਦੇ ਨਾਲ or intravenous use ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ intense actually drug is going in the system. Right. So they're more likely to develop problems. Right. Risk factor ਹੋਰ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਸੁਖਪ੍ਰੀਤ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ? आई थिंक डॉक्टर साहब ने मोस्टली कवर किया है, पर डेफिनेटली ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਰਿਵਾਰ ਤੇ ਵੀ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੱਚੇ one of the main reason could be loneliness as well ਕਿ ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੇ even though parents or family wants to help they are not open to taking help ਤੇ ਉਹਦਾ definitely because any kind of because addiction can no ਹੈਗੀ but that will lead to damage to brain health या mental health ਤੇ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੇ ਹੀ ਅਸਰ ਹੋਏਗਾ. Very true. ਸੋ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਆ ਵੀ ਜੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਖੁਦਾ ਨਾ ਖਾਸਤਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਇਸ ਕਿਸੇ ਨਾਮੁਰਾਦ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਸਫਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਸਾਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਹੀ ਸਫਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ. ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ. ਰਾਈਟ. ਸੋ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਵਧਦੇ ਹਾਂ ਰਿਕਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਵੀ ਆਪਾਂ ਹਾਊ ਕੈਨ ਵੀ ਰਿਕਗਨਾਈਜ਼ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਰਸਨ ਆ ਇਹਨੂੰ ਹੈਲਪ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਐਂਡ ਇਹ ਲਾਈਕ ਇਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੰਦਰ ਤੱਕ ਚਲਾ ਗਿਆ ਆ ਕਿ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਲਾਈਕ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਫੈਮਿਲੀ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋ ਗਈ ਚਲੋ ਫੈਮਿਲੀ ਨੇ ਵੀ ਸਪੋਜ਼ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਨ ਲਿਆ ਕਿ ਹਾਂ ਹੀ ਇਜ਼ ਐਡਿਕਟਡ ਐਂਡ ਹੀ ਨੀਡਸ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਐਂਡ ਆਲ ਦੈਟ ਐਂਡ ਸਮ ਗਾਈਡੈਂਸ ਬਟ ਜਦੋਂ ਉਹ ਸਭ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਜ ਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਇੱਕ ਥਰਡ ਪਰਸਨ ਲਾਈਕ ਡਾਕਟਰ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਐਕਸਪਰਟ ਦੀ ਐਡਵਾਈਸ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਰਿਕਗਨਾਈਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜਦੋਂ ਯੂ نو ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਗੱਲਾਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀਆਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਯੂ نو ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਯੂ نو ਇਟਸ ਅਫੈਕਟਿੰਗ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਹੈਲਥ ਐਂਡ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਜਿਵੇਂ ਯੂ نو ਲਾਈਕ ਮੂਡੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ ਹੈਗੀ ਹੈ withdrawal symptoms can be very hard to see somebody going through withdrawal symptoms, you know. They can be very agitated, they can be very anxious, they are actually looking for relief. Agar or drug nahi to or substitute they are looking for, you know. So when they are in that stage or they physically actually their health is suffering with lack of energy, motivation, weight loss haga, you know, they physically they're looking, you know, very weak and you know not able to perform their own duties or Hanji, exactly. Yes. And कई बारी होता कि employers will recognize that this person is not paying attention to his job because of the drug addiction, and many times they have actually asked them to go and get the help before you come back, you know. ਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੇਖੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੰਪਲੋਇਰ ਨੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਐਂਡ ਦੈਨ ਯੂ ਕਮ ਬੈਕ, ਯੂ ਨੋ. ਸੋ ਇਫ the employer notices, the family members notice, it affects the family relationships, you know, like relationship between spouses can be affected, can lead to maybe marital separations and divorces actually sometimes, you know. I've seen that in many cases, you know. So I think that's the state actually, you know, or if there are financial issues because of drugs, they na to see cocaine वगैरह, they're very expensive drugs. So if you're spending money on cocaine but not meeting your obligations, you know, जो हैगी हैं, so then I think it creates problems. Or sometimes the person has gone into the legal kind of system because of DUI, जो driving under the influence है, या if they've actually stolen money or sold objects to obtain the money, you know, then there is a big problem. Then they need, you know, intervention. They can go violent too. Exactly, they can become violent too.
ਐਂਡ ਇਹ ਤਾਂ ਸੀਗੇ ਸਾਰੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਓਵਰਆਲ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਆਪਾਂ ਜੱਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਓ ਇਟਸ ਅ ਟਾਈਮ ਟੂ get some expert advice and expert set ਕਿ ਕੁਝ ਮੈਡੀਕਲ ਡਾਇਗਨੋਸਿਸ ਸਿਸਟਮ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਟੈਸਟ ਜਾਂ ਕੁਝ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਕਿ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ ਕਿ he is up to that extent. ਹਾਂਜੀ ਤੇ I think blood test sometimes it will show ਕੋਈ markers ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ alcohol use disorder ਦੇ ਨਾਲ I think ਕੋਈ liver enzymes ਵਗੈਰਾ we've seen they level is high ਤੇ I think even Ministry of Transportation ਜਦੋਂ license renew ਕਰਦੇ ਨੇ they will ask for blood results ਤੇ ਉਹਦੇ ਚ actually they see if the liver enzymes are you know within the normal range or not, you know they can very blood cells they change ਹੁੰਦਾ actually, you know size can be different and you know so ਉਹ ਕੁਝ markers ਹੈਗੇ ਨੇ but there is then you can also do urine and drug analysis, you know blood test ਕਰਕੇ you know ਕਿ it is positive for cocaine ਜਾਂ methamphetamine ਜਿਹੜੇ stimulant ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ you know cannabis and all, you know and ਕਈ ਜਿਹੜੀ drugs ਹੈਗੀਆਂ they stay in a system for long time. In fact ਜਿਹੜੀ cannabis ਹੈਗੀ ਹੈ if you don't find in any urine or blood maybe hair sample will show you actually that the person has used within the last 3 months, you know so you can do all those tests but generally we don't actually you know do that routinely, you know but baki regular blood work should be done with urine test. The family doctor or the you know primary care physician they can do a full physical examination and you know see if there's any physical health issues because of the drugs substances then they will refer them to places which are organized to help drug addiction. They ਇੱਥੇ actually Peel which ਹੈਗਾ Peel addiction services and then in Horton there is ADAPT ADAPT so they actually will do an assessment. ਉਹਨਾਂ ਦੀ assessment ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ gains assessment GAINS ਤੇ ਉਹ actually detailed evaluation ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿਹੜੇ substances use ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ for how long or ਕਿੰਨਾ amount and all, you know ਫਿਰ then ਉਹ treatment plan ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ actually counseling ਚਾਹੀਦੀ as an outpatient or you need to go into residential program. ਹਾਂਜੀ so residential programs are either funded by the government ਕਈ ਹੈਗੇ ਨੇ ਔਰ ਕਈ private ਹੈਗੇ ਨੇ. ਠੀਕ ਹੈ private ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ they very expensive. Right. You know, and they can vary from 28 days to 90 days programs. Depending on how deep severe the problem. Exactly. The government funded again on the wait list because these places are limited and you know the need is very high. बड़े लोग wait कर रहे हैं, you know. So that's waiting list तो मैंने मैं पूछना चाहूँगी waiting list ते खैर साढ़े medical ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰੇਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ but ਜਿਹੜੀ ਇਹ particular problem ਹੈਗੀ ਆ disease ਦਾ ਇਹ does it cover under OHIP? ਹਾਂਜੀ ਜਿਹੜੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਫੰਡਡ ਪਲੇਸਿਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਦੇ ਆਰ ਕਵਰਡ ਬਾਈ OHIP ਤੇ ਬਾਕੀ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਵਾਲੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਦੇ ਨਾਟ ਕਵਰਡ ਬਾਈ OHIP ਐਂਡ ਅਗਰ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਿਜ਼ੀਸ਼ੀਅਨ ਉਹਨੂੰ ਅਸੈਸ ਕਰੇਗਾ ਕੋਈ ਸਾਈਕੈਟ੍ਰਿਸਟ ਜਾਂ ਕੋਈ ਡਾਕਟਰ ਉਹ ਫੀਸ ਕਵਰਡ ਹੋਏਗੀ ਬਟ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਹਿਣਾ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਬਾਕੀ ਹੋਏਗਾ ਦੈਟਸ ਨਾਟ ਕਵਰਡ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ. ਓਕੇ ਤੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈ ਉਹ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੰਟਰੀਬਿਊਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਐਸੇ ਖਾਸ ਕਹ ਲਓ ਕਿ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਇਨ ਸਪਾਈਟ ਆਫ ਦਿਸ OHIP ਔਰ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸ਼ੀਅਲ ਨੇ ਆਈ ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਹਸਪੀਟਲਸ ਨੇ OHIP ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੁਝ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸ਼ੀਅਲ ਹਸਪੀਟਲਸ ਹੈਗੇ ਜਿਹਨਾਂ 'ਚ ਉਹ ਡਰੱਗ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਟ੍ਰੀਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ. ਹਾਂਜੀ ਹਸਪੀਟਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ treatment mostly ਕਈ hospital detox center ਹੁੰਦਾ ਠੀਕ ਹੈ which is only for 4-5 days ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ treatment center ਜਾਣਾ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ they want you to be sober and free from the drugs, you know sober from the alcohol and free from drugs ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ actually they'll send you for 4-5 days. I think in Brampton Hospital they have a medical detox. So they let you come off the drug gradually, observe ਕਰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਹੋਰ if you need medicine they will give you that, you know ਕਈ ਹੁੰਦੇ ਨੇ non medical detox center ਉੱਥੇ was just actually you stop taking the drug ਬਾਕੀ the staff available to support you and then you can go into residential program, you know after the detox. Okay ਤੇ ਬਾਕੀ I think ਸਾਡੀ community ਵਾਸਤੇ we have outpatient based ਜਿਹੜਾ program ਹੈਗਾ PCHS Punjabi Community Health Service. They are doing a lot of counseling for addiction. ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅੱਛਾ program ਹੈਗਾ actually ਕਾਫੀ counselors ਹੈਗੇ ਨੇ they can help. ਤੇ ਬਾਕੀ Alcoholics Anonymous and Narcotics Anonymous, these are self-help groups. Anybody can go.
I think there are some programs are Alcoholics Anonymous are women only. So ladies only they go there. Baki mixed groups on there, and they're based on 12-step program, and they actually believe in a higher power. Actually, like that will help us guide through this process, and I think it's very successful. Alcoholics Anonymous ਹੁੰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ alcohol ਦੀ problem ਹੈ, Narcotics Anonymous ਬਾਕੀ drugs ਵਾਸਤੇ ਹੈਗਾ. Then there is Al-Anon, which is for the family members. They can go and get the support there. So these are all totally free actually, and I think they're very very useful. कई मेरे patients हैगे ने, they actually have been going to Alcoholics Anonymous meeting for 30 years. Although they have been totally free from alcohol for 30 odd years, but then they become sponsors. They will help the new patients who are coming to the Alcoholics Anonymous. They will help them, guide them actually. So they almost becomes they're like mentors to them. उन्होंने से कहते हैं sponsors. हाँ जी. So it's a very good network actually. Alcoholics Anonymous ਦਾ ਹੈਗਾ. After we finish this program, Dr. ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ detail ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ organization ਦਾ address ਤੇ phone number ਜ਼ਰੂਰ share ਕਰਿਓ. Sure. I also wanted to join this as a volunteer. Okay, great. Thank you. They need a lot of volunteers. Yes, absolutely, and I love to do that, especially ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ actually need ਹੈ. ਹਾਂਜੀ. Yeah. Right. Definitely. Yes. ਸੁਖਪ੍ਰੀਤ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕਹਿ ਲਓ ਡਿਫਰੈਂਟ ਟਾਈਪ ਦੀ ਸਰਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਮੋਰ ਫੋਕਸ ਔਨ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਉਹ ਹਾਈਪਨੋਸਿਸ ਕਰਕੇ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗੀ ਤੁਸੀਂ ਜਰਾ ਮੈਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਈਪਨੋਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਕਿੱਦਾਂ ਨਿਜਾਤ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਬੇਸਿਕਲੀ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਥੱਲੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਰੀਜ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਜਦ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਟੇਕ ਔਨ ਅ ਨਿਊ ਪਰਸਨ ਟੂ ਵਰਕ ਵਿਦ, ਪਹਿਲੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਟ ਸਟਾਰਟਸ ਵਿਦ ਅ ਕੰਸਲਟੇਸ਼ਨ ਵੇਅਰ ਵੀ ਹੈਵ ਅ ਚੈਟ ਕਿ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਕਿੱਧਰੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੀ ਹਿਸਟਰੀ ਹੈ. ਸੋ ਜਸਟ ਟੂ ਗੈਟ ਐਨ ਆਈਡੀਆ and then if we feel that okay this is something we can proceed with, and also to understand ki jehde person ਇਹਦੇ ਲਈ ਆ ਰਹੇ ਨੇ treatment ਲਈ ਜਾਂ help ਲਈ ਉਹ ਕਿੰਨੇ open ਨੇ with the idea of going through hypnosis as a treatment. And usually a lot of time we can work together with the physician that they're working with, or in certain cases if there's a psychiatrist that they're working with, ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ. ਬਿਕੋਜ਼ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਲੋਕੀ ਛੱਡਣਾ ਤਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਟ ਕੌਨਸ਼ੀਅਸ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਐਟ ਅ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਸਾਡੇ ਲਈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਡਿਫਿਕਲਟ ਹੈ. ਸੋ ਵਿਦ ਹਿਪਨੋਸਿਸ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਰਿਲੈਕਸਡ ਐਂਡ ਹਿਪਨੋਟਿਕ ਸਟੇਟ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸੁਜੈਸਟੇਬਿਲਿਟੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਸੋ ਜਦ ਅਸੀਂ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵੀ ਸਟਾਰਟ ਵਰਕਿੰਗ ਵਿਦ ਕਿ ਓਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ. So it has to come from within. मतलब hypnosis ਨੂੰ ਅਸੀਂ force ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, but yes it comes from within. So let's say if I'm very determined, I'm very motivated कि okay I have had enough, ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹਨਾ and I need help. So ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਜੇ ਉਹ motivated ਨੇ, determined ਨੇ, then ਉਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ better help ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ resistance ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏਗੀ then it's difficult to work with. So it's very very important to understand ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਮੋਟੀਵੇਟਡ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਹੈਲਪ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. ਸੋ ਇੱਥੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਆ ਰਿਹਾ ਆ ਕਿ ਡਿਫਰੈਂਸ ਇਨ ਦੀ ਸੈਂਸ ਕਿ ਨੋ ਡਾਊਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ, ਬਟ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਆਪਾਂ ਮੈਡੀਕਲ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਮਟਾਈਮ ਫੋਰਸਫੁਲੀ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਸਮਟਾਈਮ ਆਪਾਂ ਲੁਕੋ ਕੇ ਛੁਪਾ ਕੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਮੈਡੀਸਨ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. ਬਟ ਜਿਹੜਾ ਜੋ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਸੁਖਪ੍ਰੀਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ डिटर्मिनेशन पहला होनी चाहिए एंड देन ट्रीटमेंट हो सकता है. करेक्ट. ओपननेस एंड मोटिवेशन चाहिए क्योंकि दिस इज समथिंग इदां नहीं है कि दवाई इट्स नॉट समथिंग फिजिकल कि तुसी दवाई मुंह पा ली. दिस इज मोर लाइक तुसी अपने माइंड दे नाल काम कर रहे हो. राइट. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू कि हाँ मैं चाहनी है फिजिकल ते थोड़ा माइंड दोनों एक लेवल पे होन एंड देन यू कैन ट्रीट देम. फिर वो ट्रीटमेंट होना ही बेटर होना बेटर, राइट, बिकॉज यू वांट इट टू बी इफेक्टिव एंड इफेक्टिव उदों ही होएगा जब दोनों पार्टीज इक्वली मोटिवेटेड होंगी टू वर्क टुवर्ड्स द रिजल्ट. राइट. आई थिंक बिल्कुल ठीक कहा इन्होंने. आई थिंक दो गल्ला मैं एक्चुअली ऐड करना चाहूँगा. एक तो मोटिवेशनल इंटरव्यूइंग इज वेरी कॉमनली यूज्ड इन एडिक्शंस ट्रीटमेंट वास्ते.
So the person has to be motivated. बाकी इन्होंने I think hypnotherapy or hypnosis is very very effective. एक drug हैगी है nicotine. ਉਹਦਾ actually ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ best treatment is hypnosis. And I can't see any reason कि बाकी ਜਿਹੜੀ ਦਵਾਈ ਜਿਹੜੀ medicines ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ or the drugs people are using, why can't they be helped with hypnosis? Okay. So definitely I think hypnosis has a big part to play in the treatment. Okay. And I think maybe it's underutilized in my opinion. Okay. Right now. Okay. ਤੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਮਿਸ ਕਰ ਗਿਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ I think medical treatment ਹੋਰ ਕੋਈ medicines ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ effective, but there are anti-craving agents. Okay. Craving is the biggest factor in the addiction. ਜਦੋਂ ਹੀ ਆਪਾਂ craving level ਥੋੜਾ decrease ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ medicines ਹੈਗੀ ਜਿਵੇਂ ਕੈਂਪਰਲ ਹੋ ਗਈ ਜਾਂ ਰਿਵੀਆ ਹੋ ਗਈ ਜਾਂ ਐਂਟੀਬਿਊਜ਼ ਹੋ ਗਈ so they will reduce the craving actually. Okay. So that's the only medical treatment that may be helpful. बाकी अगर somebody is using opioid for long period of time, अगर actually they want to stop using opioid, methadone or suboxone हैगियां. There are clinics actually, methadone clinics हैगे ने. So they go every day and they get the same amount of the methadone. So then there is no craving for using opioids. Okay. So then gradually the amount of methadone can be reduced, and that's a safe way of Okay. So they don't actually go out and buy opioids on the street actually and get into trouble. Right. I think ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਵੀ ਐਡ ਕਰਾਂਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਵਨ ਜਦ ਅਸੀਂ ਹਿਪਨੋਸਿਸ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ the goal is not to right away disappear ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ right way problem. ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹਨੂੰ 4 ਤੋਂ 6 ਸੈਸ਼ਨਸ ਤੱਕ ਲੱਗ ਸਕਦੇ ਨੇ so we go in small increments. So let's say ਜਿਵੇਂ ਸਮੋਕਿੰਗ ਨਾਲ ਜਿੱਦਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਾਫੀ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ so let's say ਜੇ ਕੋਈ 4 ਪੈਕ ਲੈਂਦੇ ਨੇ we will try to bring them down to maybe 3 and then reduce it further. ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਵੇਂ ਆਟੋ ਸੁਜੈਸ਼ਨਸ ਦਾਂਗੇ ਜੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ so we teach self hypnosis ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰ ਸਕਣ on a daily basis. ਸਿਰਫ ਅਪਾਇੰਟਮੈਂਟਸ ਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ in between appointments ਵੀ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਣ ਕਿ yes I want to now get rid of ਆਪਣੀ ਕਹਿ ਲੋ ਕਿ ਵਿਲ ਪਾਵਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਟਰੋਂਗ ਉਹਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਕਿ yes ਉਹਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਚ ਅਸੀਂ ਹਿਪਨੋਸਿਸ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ. So that's how it works because ਤੁਹਾਡੀ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਇਸ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ. I think ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ ਸਾਰੇ ਦੇ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਵਰਕ ਟੁਗੇਦਰ and I think complement each other. Yes, exactly. So ਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ God help them who help themselves. Exactly. Just like ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਹੀ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਜਾਨ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੋ ਤੇ ਕੋਈ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਰਾਈਟ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਹੀ ਅਵੇਅਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਕਿ I want to get rid of it ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਹੈਲਪ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਰਾਈਟ ਫੋਰਸਫੁਲੀ ਤਾਂ ਖੈਰ ਇਵਨ ਹਾਈਪਨੋਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਖੈਰ you can't ਰਾਈਟ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੀਏ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਡਿਕਸ਼ਨਸ ਨੇ ਕੁਝ ਮੇਨ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਮੈਡੀਸਨਸ ਨੇ ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਡਰੱਗਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਕਿਲਿੰਗ ਲੈਵਲ ਤੇ ਲਾਈਕ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਅਸਰ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਦੈਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰ ਹੋਵੇ ਕਿ ਲਾਈਕ ਥੀਸ ਆਰ ਦਾ ਡਰੱਗਸ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਾਨਲੇਵਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ. ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਯੂ ਵਾਂਟ ਮੀ ਟੂ ਨੇਮ ਦ ਡਰੱਗ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਕਾਮਨ ਹੈ ਕੁਝ ਕਾਮਨ ਡਰੱਗਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੱਸ ਦਿਓ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਇਹ ਕਿਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਕਿਲਰ ਨੇ. ਹਾਂਜੀ ਤੇ commonest will be ਇੱਕ ਤੇ alcohol ਹੈ which is the most commonly used drug in my opinion legal drug ਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ actually marijuana hashish ਔਰ ਹੋਰ cannabis containing substances ਕਈ ਹੋਰ ਮਿਕਸਡ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤੇ we have CBD oil and THC oil easily available. A lot of people are using them. Some medicinal value is there to some of these, but I think when the overuse happens ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਕਿ actually ਇੱਕ ਤੇ heightened sense of euphoria ਜਿਵੇਂ you feel very good actually initially high ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ actually ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ visual and auditory kind of feeling ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ heightened ਹੁੰਦੀ ਹੈ. Blood pressure ਵੱਧ ਸਕਦਾ heart rate ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਹੈ and the eyes can be red, they can become dry and coordination ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ walk ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ that is affected. So people those who are driving, if the police will stop them, they will ask them to walk in a straight line. They cannot do that because coordination is affected. So that's one group of drugs which is very very commonly used. Then दूसरे actually हैं barbiturates
benzodiazepine और hypnotics ਇਹ mostly ਜਿਹੜੀ ਦਵਾਈਆਂ ਜਿਹੜੀ anxiety ਔਰ ਸੌਣ ਵਾਸਤੇ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਰੈਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਟ ਕੈਨ ਐਕਚੁਅਲੀ ਡਿਕਰੀਜ਼ ਦ ਬਰੀਥਿੰਗ ਯੂ نو ਐਂਡ ਅਗਰ ਐਕਸੈਸਿਵ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ alcohol ਦੇ ਨਾਲ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਇਟ ਕੈਨ ਐਕਚੁਅਲੀ cause serious problem including death some of these together it's a very killer combination. they affect the central nervous system drowsiness ਹੁੰਦੀ ਹੈ slurred speech speech ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ lack of coordination again irritability changes in the mood problem in concentrating or thinking can be there memory problems slow breathing reduced blood pressure fall or accident can happen okay so then there is stimulant type of medications like methamphetamine cocaine and they actually initially can give you a feeling of euphoria and happiness, extreme happiness. Give you too much of confidence initially. Achha. Even though you're not functioning very well, but you're confident, I can do anything. But you cannot actually. Increased alertness, increased energy and restlessness, aggression, confusion, delusion, like people are thinking actually something is happening which is not true. Yeah, आवाज़ां सुनाई देंदियां ने, hallucinations can happen with these drugs. Paranoid feeling, poor judgment, and methamphetamine actually is very interesting ਹੈਗੀ ਹੈ drug. ਉਹਦੇ ਨਾਲ actually ਇੱਕ ਤੇ nose ਦੇ ਅੰਦਰ damage ਹੁੰਦਾ mucous membrane nose ਦਾ ਔਰ mouth ਦਾ. So there is actually a thing called meth mouth. ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ chronic ਜਿਹੜੇ use ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ methamphetamine ਉਹਨਾਂ ਦੇ mouth ਦੇਖੋਗੇ actually there is a decay in the teeth and gums and all that so a typical picture actually and once you see that you can never forget that. It's a chronic users of methamphetamine it's called meth mouth. ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ Google ਕਰਕੇ picture ਦੇਖਣਾ then you tell me how scary you can't sleep at night once you see that and ਬਾਕੀ ਹੁੰਦੇ club drugs which are commonly used in parties and concerts and all that, and they can be very dangerous. They are like MDMA, ecstasy, GHB, ketamine or roofie. So they actually sometimes can be added to somebody not knowing they've added this drug, and then they will forget actually what has happened to them, and somebody can take advantage of them. So they're very very I think dangerous drugs in my opinion and if they combine with alcohol sometimes it can cause death. Some of those drugs. And then hallucinogens में LSD I think काफ़ी पुरानी drug हैगी है और PCP ਉਹਦੇ ਨਾਲ actually there's something called flashbacks ਉਹਨੂੰ ਕਈ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ bad trip ਕਿ they can be very scary flashbacks even ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੀ actually you still remember those flashbacks even though you used only once that drug So I think these are very common. Then inhalants ਜਿਵੇਂ aerosol ਹੋ ਗਏ ਜਾਂ paint thinners ਹੋ ਗਏ I think young ਲੋਕੀ ਕਈ ਵਾਰੀ they can't get any other drug ਉਹ inhalant ਵਗੈਰਾ ਉਹਨੂੰ snort ਕਰਦੇ ਨੇ and that can affect the brain actually damage the brain. Inhalants ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ. So then the opioid killers there's an epidemic of opioid actually at the moment in North America and Canada and a lot of people actually have overdosed on opioids. Which contains actually drugs like heroin, morphine, codeine, methadone, fentanyl and oxycodone. Fentanyl actually is the drug which is very lethal in overdoses. Heart can stop and I think many young people actually have lost their life to opioid crisis. So this is the biggest problem facing medical field right now actually is opioid. So these are just a short list of, there are many others actually which we don't even know about. Yeah, the list and the way you explained and like the effect ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਦੇ ਨੇ it's literally it's shocking ਕਿ ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਭਲੀ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਲਈ ਇੱਕ ਡੋਜ਼ ਹੀ ਕਾਫੀ ਨੇ so which is very scary and ਸੁਖਪ੍ਰੀਤ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਕੁਝ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਹੋਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਚਾਹੋ ਇਸੇ ਟੌਪਿਕ ਤੇ I think ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਲਮੋਸਟ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਕਵਰ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ ਐਂਡ ਬਸ ਇਹੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸਾਡੀ ਯੰਗ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਬੀ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਕੇਅਰਫੁਲ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਟਾਈਮ ਲਈ ਜੋਏ ਲਈ ਜਾਂ ਹੈਪੀਨੈਸ ਲਈ
ਜਾਂ ਫਨ ਲਈ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਟ ਕੈਨ ਹੈਵ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਇੰਪੈਕਟਸ ਔਨ ਯੋਰ ਲਾਈਫ. So, think about your parents, especially immigrant parents. They're working so hard. They have moved to this country to provide a better life to their children. So, let's make the best of this life. We are so blessed कि सानू ये human life मिली है. So let's be grateful. Let's have some gratitude for it, and make the best of this time that we have on this planet. Well said. Yes, very well said, Sukhpreet, and I totally agree with this. कि ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਤੇ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਇਹ ਵਡਮੁੱਲੀ ਦਾਤ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਕੁਦਰਤ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ੀ ਹੈ, ਜੇ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨੋ ਡਾਊਟ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਤੇ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੀ ਨੇ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਜੇ ਮੁਸੀਬਤ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਕਹਿ ਲਓ, ਬਟ ਇਟ ਡਜ਼ਨਟ ਮੀਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤੇ ਹਾਵੀ ਹੋਣ ਦੇਈਏ, ਤੇ ਡਰੱਗਸ ਇੱਕ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਇੱਕ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦਾ. ਵੀ ਸ਼ੁਡ ਟਾਕ to a family and or the expert ke jo issue ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, so that ਕਿ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਤੇ ਇੱਕ ਹੈਪੀ ਲਾਈਫ ਬਣਾ ਸਕੀਏ, ਤਾਂ ਹੀ ਇਹ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਡੀਅਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਣੇਗੀ. ਕਿਉਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ? ਬਿਲਕੁਲ, ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ. ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਨੂੰ? I will echo your thoughts ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ. ਬਿਲਕੁਲ, I think life is very precious, and I think it's not only one person, it's affecting people around him actually, so I think you always have to remember that, Yes, exactly. And you should remember this, life is beautiful. ਲਾਈਫ ਇਜ਼ ਬਿਊਟੀਫੁਲ. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਈਂਡ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਜੇ ਕੋਈ ਸਟ੍ਰੈਸ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਤਾਂ ਇਟ ਸ਼ੁਡ ਬੀ ਰਿਜ਼ੋਲਵਡ, ਇਟ ਸ਼ੁਡ ਬੀ ਡਿਸਕਸਡ, ਇਟ ਸ਼ੁਡ ਬੀ ਟੇਕਨ ਕੇਅਰ. ਹਾਂਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ. ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ. ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੈਂ ਬੜਾ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗਲੀ ਕੱਲ ਪਰਸੋਂ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਐਂਡ ਦੇ ਸੇ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਲਈ ਜਾਂ ਸੇਵਾ ਲਈ ਜਾਂ ਸਰਵਿਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਮੈਂਟਲ ਸਟ੍ਰੈਸ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ, ਬਿਕੋਜ਼ ਨਾਓ ਵੀ ਹੈਵ ਅ ਬਿਗਰ ਬੈਟਰ ਪਰਪਸ ਇਨ ਲਾਈਫ. ਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਜੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਜੋਇਫੁਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਰਸਤੇ ਨੇ, ਇੰਨੀ ਨੇਚਰ ਹੈ, there is so many different ways of finding joy in life. So let's look for something which is positive, which is optimistic, which improves the environment, ਜੋ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਹੋਰ ਸੋਹਣਾ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤੇ ਸਾਡਾ ਸਮਾਜ ਵੀ ਹੋਰ ਬੈਟਰ ਹੋਏਗਾ. Good for us and good for humanity. Absolutely, yeah, that would be a win-win equation. That is a win-win equation, exactly. So viewers, ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਖਾਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਇਵੈਂਟ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ. ਲੈਟ ਮੀ ਓਪਨ ਇਟ ਐਂਡ ਰੀਡ ਇਟ ਫॉर ਯੂ. ਦਿਸ ਇਜ਼ ਰਾਈਡ ਫॉर ਰਾਜਾ. ਇਹ ਜਿਹੜੀ 11th ਐਨੂਅਲ ਇਵੈਂਟ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ. ਇਹ ਸੈਟਰਡੇ ਜੂਨ 24 2023 ਨੂੰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ. ਪੀਲ ਚਿਲਡਰਨ ਏਡ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੇ ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 24 ਕੈਪਸਟਨ ਡਰਾਈਵ ਮਿਸੀਸਾਗਾ 'ਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੀਆਂ ਕਿ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨਸ ਆਲਰੇਡੀ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ. ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈ 9057838484 ਤੇ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਤੇ ਇਸੇ ਦੇ ਤਾਲਕ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਖਾਸ ਇੱਥੇ ਗੈਸਟ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਇਸ ਚਰਚਾ ਕਰਵਾਈ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਇਹ ਆਖਰ ਹੈ ਕਿਸ ਲਈ. ਸੋ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਾ, ਜੂਨ 24, ਐਂਡ ਇਵੈਂਟ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਰਾਈਡ ਫॉर ਰਾਜਾ. ਸੋ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਸੁਖਪ੍ਰੀਤ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ. ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਵੈਲਿਊਏਬਲ ਟਾਈਮ ਕੱਢ ਕੇ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਟਰਸਟ ਮੀ, ਲਾਈਕ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੁਕਾਮ ਇਹ ਜਿਹਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਆ ਜਦੋਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਲੈ ਲਿਆ ਹੋਇਆ. ਨਾਓ ਇਟਸ ਟਾਈਮ ਟੂ give back, and this is what we are doing over here. So I hope ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਈ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨੀਡ ਕੋਈ ਵੀ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਆਸ ਪੜੋਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਦੂਰ ਨੇੜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਬੈਠਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਕ ਪਲੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਡੋਂਟ ਹੈਜ਼ੀਟੇਟ ਐਂਡ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਰੈਫਰੈਂਸ ਦਿਓ, ਡਾਕਟਰ ਗਰਗਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੈਫਰੈਂਸ ਦਿਓ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਖਪ੍ਰੀਤ ਦਾ ਰੈਫਰੈਂਸ ਦਿਓ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਬਹੁਤ